See, et Sirje on tunnustatud Eesti kirjanduse uurija, kirjandusdoktor, aga ta ei ole mitte ainult kirjandusega tegelenud, vaid ka poliitikaga ja ajakirjandusega. Ja Eestis on need asjad sagedasti ka kõik omavahel seotud ja Sirje elu on näide sellest. Sirje on ka väga rahvusvaheline naine. Ta on elanud Eestis, Soomes, aga praegu kogunisti Ameerikas, nii et meist siit mõnevõrra lõuna pool, Lõuna-Dakotas, Madisoni linnas on tema kodu olnud juba mitmed aastad, kus tema Eesti asja ikkagi edasi ajab. Sellel väiksel näitusel seal saali ukse juures võite te näha esiteks muidugi tänase loengu objekti Johan Viidingu, Jüri Jüdi loomingut ja raamatuid temast, aga te näete seal ka mõningaid Sirje töid ja Sirje suured autorid või need, kellega Sirje on siis tegelenud, noh, Underist me kuulsime siin möödunud aastal, praegu on käsi livask, nagu me teame, aga seal on ühte teist veel. Nii et tundke pärast huvi nende raamatute vastu seal ka. Aga täna me kuuleme siis Juhan Viidingust ja tema tähendusest ja Juhan Viiding kahtlemata on üks Eesti kirjanduse noh, kuidas öelda, värvikas ei saagi öelda tema puhul hästi ja Sirje seletab ka miks, aga väga mõjuva ja võimsa karakteriga. Nii et Sirje, ole hea. Tahtsin alustada täna hoopis Juhani lauluga. Nii et kuulame, kui lapsena televisioonis autobiograafiline laul. Tahtsin, et Juhani hääl kõlaks alguses ja lõpus, et ta jääks teile kõrvu sellepärast, et Eesti kultuuris on praegu toimumas üks võimas laine, üks kõik millise ajakirja ma avan või millise raadiojaama ma teen lahti. Igalt poolt näen kas Juhani tsitaate või tema mõju või tema tegevuse tagajärgi. Ja õpetades kolmandat aastat nüüd Kotkajärvel kogesin ma, et kuna Juhani hiilgeaeg oli 70-ndatel ja 80-ndatel, siis see tema tähendus ja mõju ei ole raudse eesriide tõttu siia jõudnud päriselt. Mõned üksikud teadsid temast natuke, aga olen kohanud ka inimesi, kes ei tunne tema luuletega, tema teatritöödega, rääkimata tema laulu andest. Üldse mitte. Nii et täna on mul rõõm
siis lõpetada see Viiding Week, nagu Kotkajärvel kutsuti seda viidingu nädalat teie juures loenguga, mille ma olen natukene ümber kohandanud, pannud siia rohkem Juhani häält ja võtnud enda häält vähemaks, nii et te kuulete tema luulet ja laule veel mitu korda täna õhtul tema enda esituses. Tegemist on siis tõesti legendaarse ja paljude hinnangul, ka minu hinnangul, geniaalse luuletaja, näitleja, lavastaja ja lauljaga, kelle elu oli küll lühike, aga traagilise lõpuga. See on nii tähendusrikas fenomen, et see ei mahu praegu enam ammu ära 20. Sajandi kirjanduse kitsasse raami. Minu loengu põhiväiteks saabki täna olema see, et Juhan Viidingu elu, surm ja looming on olnud nii võimsa ja jätkuvalt kasvava mõjuga kogu Eesti kultuurile, kunstile, luulele, kirjandusele, muusikale ja isegi räägin teile sellest, milline mõju on tal olnud Eesti arhitektuurile ja arhitektuuri mõttele. Selleks, et kõike seda teile selgeks teha täna, tuleb alustada ikkagi algusest ja rääkida, milline oli tema perekondlik taust ja milline oli tema aeg. Pean ka leidma vastuse valusale küsimusele, miks räägitakse Juhan Viidingu puhul vereohvrist Eesti iseseisvumise altarile. Kas tõesti oli tema surma puhul tegemist Eesti esimese vaimse märtri poliitilise enesetapuga? Kuidas väljendub Juhani aeg tema luules, milline oli tema luulemeetod ja miks kirjanduses kutsutakse tema luulekeelt revolutsiooniks? Kõige valusam küsimus Juhani elust rääkides on tema surm. Miks see on tabu teema praegu Eestis? Kui ma alustasin selle loengu ettevalmistustöödega suve alkul, siis kirjutasin ma palju küsimusi paljudele tema lähedastele. Ma tundsin ka ise teda väga lähedalt üle 30 aasta, aga ikkagi ma tundsin, et on vaja teiste hinnanguid ja arvamusi, kes olid talle lähedased, et mõista tema loomingu ja elu ja ka surma seoseid. Samuti tahtsin ma teada, miks ei ole tänini, kuigi tema surmast on möödas juba peaaegu 20 aastat, täpsemalt öeldes 18,5 aastat, ei ole ühtegi eluloolist ega biograafilist käsitlust mitte keegi julgenud ette võtta. On küll siit ja sealt kandist analüüsitud tema luulekeelt ja seda üdifenomeni ja tema stilistikat ja poeetilisi võtteid väga põhjalikult mitme kirjandusteadlase poolt, aga elu lugu on olnud seni tabu. Ma mõistan täiesti mitme Juhani sõbra, tõsi neid oli vähemuses, soovi vabasurma teemal vaikida. Need, kes keeldusid täpsemalt öeldes, neid oli kolm. Nad kinnitasid truuduse vajadust Juhanile ja väljendasid usku, et Juhani looming räägib ise enda eest, et Juhan on kinnitanud, kõik on kirjas, Juhan on end ilmutanud luulekogudes ja laval. Tsitaat, ma olen pannud segast, ka selget olen pannud. Ma mõistan seda vaikimissoovi, aga kirjandusteadlase ja biograafina, kirjandusloolasena esindan ma täiesti teissugust koolkonda, ega ma muidu ei oleks pühendanud 20 aastat oma elust Marie Underi eluloo ja luule seoste uurimisele, kui ma ei oleks uskunud, et eluloo mõistmine aitab kaasa kirjaniku loomingu mõistmisele. See tekstikeskne koolkond oli kirjandusteaduses hästi aktiivne umbes pool sajandit tagasi. Nemad ka uskusid, et autor on surnud, et meil ei ole vaja üldse autoriga tegeleda, et tekst, kirjandustekst, luule või romaan või novell räägib ise enda eest. Aga nüüd on hoopis võimsam koolkond rahvusvaheline, ka Lotmani koolkond Tartus, semiootiline koolkond lähtub ikkagi sellest, et autori elulooline legend on osa tema ilukirjanduslikust tekstist, et need on tihti eristamatult seotud
ja et see on oluline teada. Toon lihtsa näite selle laulu ka seoses, mida te äsja kuulsite. Miks seal laulus oli elu kui pliiat Sioonis? Ei palju seal värvisid sees, laulis Juhan. Sellepärast, et ta oli daltonist, tema maailm oli mustvalge. Temal ei olnud palju värvisid sees. Miks tema luules ei ole värve, nii nagu on Underi luules kõik värvid punasest purpurist kuni kõigi sinise varjundini? Sellepärast, et Under ei olnud daltonist nagu Juhan. Ma ise mõtlen, et võib-olla see Juhani mustvalge graafiline maailmapilt isegi on aidanud kaasa sellele, et ta on olnud nii terav ja nii eksistentsiaalne. Et nägemispsühholoogias on selle suunalisi seoseid tõmmatud ja see on üks huvitav hüpotees. Et tulles nüüd eluloolise alguse juurde, peame rääkima Juhani perekonnast, milline oli tema perekondlik taust. Juhan oli luuletaja Arbu ja Paul Viidingu poeg, kes oli nõukogude aja alguses astunud 46. aastal NLKP liikmeks selleks, et püüdis oma suurt neljalapselist peret ära toita. Juhani sünniajal oli ta Eesti Kirjanike Liidu juhatuse sekretär, tuntud prosaist, luuletaja, kriitik, tõlkija ja peres kasvas neli last, kolm tütart ja noorem poeg Juhan. 1950 algas teatavasti Moskvas nõnda nimetatud kodanlike natsionalistide vastane poliitiline kampaania, mis käsu korras kanti ka Eestisse ja selle puhastustöö käigus visati kõik Eestisse jäänud arbujad, kaasa arvatud siis ka Paul Viiding, Kersti Merilas, August Sang ja Petti Alver Kirjanike Liidust välja, samuti komparteist välja. Ta kaotas töökoha Kirjanike Liidus ja leidis vaid üksikuid juhu töid raamatupoe müüjana või õpikute toimetajana. 53. aastal, kui Juhan oli 5-aastane, jäi isa täiesti töötuks. Siia maale teatme teostes nimetatakse seda eufemistlikult vabakutseliseks, aga sellist staatust tegelikult Nõukogude Liidus ei olnud võimalik pidada. See käis hulkurluse paragraafi alla ja võimude suvakohaselt oli see kriminaalselt karistatav. Nii et ta oli nagu ühiskonnast välja heidetud. Neljalapseline pere oli suurtes raskustes, püüdis toime tulla ema ülipisikese raadiotöötaja palgaga. Ja tagajärg oli see, et 58-aastane Paul Viiding suri pikaaegse stressi tagajärjel vähki 1962, siis kui Juhan oli 14-aastane. Juhan oli oma hästi vaikse ja meditatiivse loomuga isaga väga lähedane, aga see vastu toimeka ja üliaktiivse emaga suhted ei laabunud, eriti mitte teismeeas ja kooliajal. See isa varane kaotus murde eas jättis Juhanisse väga saatusliku jälje, mis määras ära nii tema isiksuse põhi, traagilise põhitooni, olgu see siis pealtnäha eriti üdiperioodil väga mänglev ja kalambuuritsev kui tahes. Ja siit sündis ka Juhani igavese juuni kujund. Kõigub ühe sigi vana kuuga, seal mererannas,
Laarmani ema oli Linda Viiding, neiuna Laarman, tuntud kunstniku Märt Laarmani õde, väga silmapaistev kultuuritegelane, mitmekülgne, teenekas soome keelest tõlkija, raadiodiktor, toimetaja, mitmete kultuuriseltside aktiivne liige. Mina ei mäleta ühtki Tallinna kirjandusüritust aastakümneid, kui seal poleks osalenud Linda Viiding, sõna võtnud, küsinud, kommenteerinud. Väga tarmukas daam, Lõuna-Tartumaa taluperest pärit elujõuline, elas pisut kauemgi kui Marie Under, ta suri 98. eluaastal 2003. Ta suri sügavas südamevalus, temast märksa varem vähihaiguse tõttu lahkunud muusikust tütre Reeda ja luuletajast poja Juhani pärast. Pauli ja Linda lapsed on kõik tuntud kultuuritegelased. Näitleja, muusiumiteadur ja käsitöökunstnik Anni Viiding, raadioajakirjanik ja keeletark Mari Tarand. Reet Viiding oli siis Estonia teatri viiuldaja. Ja Viidingute lapselapsed on samuti Eesti kultuuris ja poliitikas hästi olulised, ega meil neid kultuuridünastiaid palju ei ole, sellepärast ma uhkusega neid siin ka eksponeerin. Juhan Kreem on ajaloolane, Jaagup Kreem väga populaarne popmuusik ansamblist Terminaator, Mari ja Andres Tarandi pojad, Juhan Viidingu õepojad on praegu ilmselt tuntumad ja mõjukamad just poliitika ilmas. Indrek Tarand teatavasti rekordilise 100 000 häälega Brüsselisse valitud Europarlamendi saadik ja viimaste presidendi valimiste presidendikandidaat. Kaarel Tarand ajalehe Sirp, peatoimetaja, poliitiline kolumnist. Need neli õepoega tegid Juhani 50. sünniaastapäevaks hästi menuka heliplaadi Juhani lauludega pealkirjaga No tere Juhan, mida Toomas Merilo ka minule mängis, kui ta lennujaama mulle vastu tuli. Nii et see on siin tundub, et tuntumgi kui see Juhani originaal laulude CD, mida ma üritasin siin propageerida. Aga Juhani pere juurde. Juhan abiellus 72. aastal Riina Kiisaga, kes oli tuntud filmirežissööri Kalju Kiisa ja klaverimängija Sinaida Kiisa tütar, see sama Neidude neid lapsepõlve televisioonist, mida ta esimeses laulus kuulsite, keda ta kohtas siis lapsena telesaadet tehes. Riina on filoloogi haridusega, Eesti filoloogia töötab juba pikka aega Eesti Teatriliidu tegev juhina ja paljude teatrialaste raamatute toimetajana. 74. aastal sündis neile tütar Elo, kellest on kasvanud Eesti noorema põlve üks viljakamaid luuletajaid. Elo V oli algul tema luuletaja nimi, aga nüüd ta avaldab raamatuid juba Elo Viidingu nime all. Ja Elo Viiding on abielus kirjandusteadlase ja kriitiku Jaanus Adamsoniga ja neil sündis tänavu jaanuari lõpus väike tütar Margaret. Nii et kokkuvõttes on siis Viidingu pere puhul tegemist Eestis suhteliselt haruldase, vaimselt väga mõjuka ja mitmeharulise kultuuridünastiaga, mille tuumikusse siis minu kui kirjandusteadlase seisukohast kuulub kolm põlve luuletajaid, Paul, Juhan ja Elo Viiding. Milline oli siis Juhani aeg? Nii verbaalselt kui muusikaliselt oli ta juba vara väga andekas, aga tema saatuseks oli sündida okupeeritud Eestisse, ja selle karmide koolireeglitega tema loov vaim kuidagi ei suutnud leppida, ta ei mahtunud sinna ära. Kodus sai ta väga laheda ja vaba kultuurilise kasvatuse ja läks esimesse klassi 1955 Tallinna südalinna ilusaimasse 7. keskkooli, see on praegune Prantsuse lütseum. Juhani vanemõde Mari kirjeldab oma nukras poeetilises mälestusteoses ajapildi sees, kuidas väiksel Juhanil sagenesid kohe konfliktid nii kodus kui koolis ja kuidas tema koolitee kulges katkeliselt ja keerdkäikudega.
Kokkuvõttes vahetas ta esimese 8 kooliaasta jooksul 6 korda kooli. No vahetas kooli on vale öelda, kui siin 6. klassis välja visatakse huligaansuse pärast. Ja ka keskkooli ei õnnestanud tal lõpetada, nii et ta pidi minema trükitöölisena tööle ja lõpetama hoopiski õhtukoolis. Vahepeal veel keskastme koolis ehk põhikoolis läks ta 2 talve 1958-59 vanemate soovil ja õpetajate tungival soovitusel Hiiu nõnda nimetatud metsakooli, mis oli sisuliselt kinnine raviasutus käitumis- ja õppimishäiretega lastele. Ja Mari raamatust võib lugeda südant lõhestavaid väikse Juhani kirju sellest haiglavanglast ja nendest pikkadest haiguskuudest seal. Mari Tarand tsiteerib siin kohal ühe tundmatu luuletaja Sirje Kiini teksti luuleraamatust, mis sinus saab, ja ehk õigustab see siingi siis tsiteerimist, kui Mari seda lubab. Juhan oli jumalik, pestud pai ja pidulik, nii see oli alguses, koduhoole valguses. Siis kõik äkki muutus, surm ta peret puutus. Juhan puudus, elukeerud, hülgas käsud, põlgas keelud. Jussist keerdus paras väänik, ei aidanud ei piits, ei präänik. Enam ei tahetud kooligi võtta, läks ära ladujaks trükikotta. See on siis ühest minu lasteraamatust, mis ilmus 89. Olen oma Juhani mälestusloos kirjutanud, kuidas üks Juhan Viidingu toonastest õpetajatest ütles veel aastaid hiljem, kui Jüri Üdi oli juba luuletajana olemas, vesteldes ühe lapsevanemaga tänavanurgal, et jah, kole lugu küll, need Viidingute 3 õde on ju nii andekad, lõpetasid kooli medalitega, aga see noorem poeg on paraku lausa imbitsil. Nõukogude pedagoogika nii siis ei armastanud Juhanit ja tema neid samuti mitte. Sellest rääkis ka see proosapala, mida te filmi lõpus kuulasite praegu. Kas Juhan siis ei armasta õpetajat? Ega ikka ei armastanud küll. Et mäletan, kuidas Juhan kahtles ja kõhkles kaua lavakunsti kateedrisse astumisel Tallinnas asuv kõrgem teatrikool konservatooriumi nime all toona. Ta küsis endalt ja meilt, kas moraalselt on üldse õige minna ja lasta end sellest nõukogulikust hakkliha masinast läbi. Me veensime teda siiski sinna kooli astuma, sest leidsime, et teisiti ta ei saa oma haruldast annet Eestis rakendada. Me püüdsime sõpradena talle sisendada, et piisavalt tugev isiksus nagu ta on, et ta suudab ka seal oma mina säilitada. Juhan Viiding oli väga sõltumatu isiksus, aga samas eriliselt tundlik ja erakordselt madala valulävega talle tegid haiget pisikesed asjad, mida teised inimesed ei pannud isegi mitte tähele. Juhani luulest aga vaatab see eluaegse pahapoisi minapilt vastu väga mitmel moel, väga paljudes luuletustes. Kui ta teatrikoolis õpinguid alustas 70. aastate algul, siis aitas mu toonane abikaasa politoloog ja filosoof Rein Ruutso Juhanil läbida need NLKP ajaloo ja marksistliku filosoofia kursused, mille absurdsus ei klappinud üldse kokku Juhan Viidingu enda haruldaselt täpse absurditajuga. Mäletan üht varasuvist sooja õhtupoolikud, kui Juhan tuli meie kiire tänava, nüüd see on väike Ameerika tänav, aeda täis ahastust eelseisva poliitilise aine eksami pärast ja Rein harjutas talle mõne tunni jooksul kätte teatud lollikindlad marksistlikud fraasid ehk mantrad ja õnnelik näitleja lahkus ühe kindla teadmisega, et roll on pähe õpitud. Igatahes sai ta eksamitel läbi ja lõpetas teatrikooli. Rein Ruutso meenutab sama episoodi oma päevikus, mis on loomingus ilmunud 2008. 71. aastal pidi Juhan Viiding sooritama mõned eksamid nõnda nimetatud punastes ainetes, et lõpetada konservatooriumi. Ta arendas verbaalse klaaspärli mängu paari päeva jooksul ületamatu veenvusega leeninlikuks
retoorikaks, millega lõbustas Pegasuse kohvikus hiljem terveid laudkondi. Kes mõjutasid varaküpset Juhanit? Eeskätt kodune hea Eesti luule ja vanad Eesti ja Soome laulud ja siis isa Paul Viiding, kelle mõtlik ja tundlik vaim jäi Juhani luules alati tema saatjaks ja mõjutajaks. Et teha ikkagi Lindale ka natuke õigus, siis peab ütlema, et kuigi Juhan oli temaga rohkem või vähem kogu elu oppositsioonis, tuleb siiski möönda, et just tema Linda lõi Viidingute sümpaatse ja külalistele alati avatud kultuurikodu õhkkonna, kus luule ja laul ja üldse vaimne töö olid esmatähtsad. Teine väga tähtis eeskuju isa kõrval oli teine arbujast luuletaja Heiti Talvik. Vasakul üleval on Heiti Talviku pilt prillidega. Rein Ruutso meenutab oma mälestustes. Kord sügisel sai arbujate luulet loetud, õigemini ulutud, karjutud isegi öösel Juhani rõdult otse kirjanike maja kõlavasse hoovi. See oli nii-öelda suhtlemine igaviku ja tähistaevaga, sest avalikult polnud arbujate luulet selle ajal olemaski mitte. Kolmas oluline mõjutaja oli Juhani emapoolne onu kunstnik Märt Laarman, kelle töötuba te näete seal paremal fotol üleval, kellesse Juhan suhtus suure aukartusega ja kelle töid ta kinkis parimatele sõpradele ja kellelt ilmselt pärib Juhani suur armastus paperi ja trükikunsti vastu, nii et ta oma mitmed luule kogudki kujundas ise ikka mustvalgetena ja rääkis väga palju kaasa ka kunstnike valikul. Eesti luules oli tüdi Viidingu absurdile lähenevate ja sürrealistlike kujundi ja keelemängude eelkäijad. Artur Alliksal vasakul all Eesti esimene sürrealist Ilmar Laaban paremal. Hiljem mõjutas Juhani luulet Pessoa luule, ehkki ta hispaania keelt ei osanud ise, aga ta luges hea meelega Ain Kaalepi tehtud suurepäraseid tõlkeid. Juhan ise elas väga dramaatiliselt üle oma luulekogude kujundamise sünniprotsessi. Kui see oli võimalik, ta ise kujundas need. Siin me näeme Andres Toltsi, tema lähedase kunstnikus sõbra kujundatud luulekogu detsember, tema esimene kogu ja käekäik ja Tänan ja palun on kujundatud Tõnis Vindi poolt. Dramaatiline vaim, nagu ta oli, suhtus ta luulekogude sisulisse koostamisse ka väga dramaatiliselt. Ta kaalus iga koma või punkti panekut või ärajätmist, tajudes ülitundlikust võib-olla isegi ainsana Eesti luules, kui tähendusrikkaid võimalusi annab luulele juurde interpunktsioon, ehk siis kirja vahe märkide kasutus, sõnastuse täpsusest kõnelemata ja me võime vaid aimata autori hingepiinu selles nõukogude aja kirjastus, toimetamis ja tsensuuri ameti keert käikudes, mida iga luulekogu pidi toonal läbima lausa aastate kaupa teinekord. Mäletan üht hirmsat hetke 31. augustist 1983, kui Juhani kannatus siiski katkes. Harju tänaval ENSV kirjanike liidu koridori treppidel lookles kolmapäevane defitsiitsete raamatute ootamise järjekord, ostmise järjekord. Ma seisin seal järjekorras nagu igal kolmapäeval ja äkki hakkas ülemiselt korruselt kostma ahastavaid karjeid. Treppidest tormas alla nuttev, nuuksuv Juhan. Kuulsin ta sõnadest vaid nii palju ja seda teeb inimene, kes elus on ainult kaks luuletust läbi lugenud. Keegi seltsimees Tammistu kompartei keskkomiteest oli tema luulekogus Tänan ja palun ikkagi järjekordsel tsensuuritiirul üht-teist välja võtnud. Igatahes sama aasta oktoobris kaalus Juhan Viiding kirjanike liidust välja astumist. Dramaatilised olid tema elamused ka siis, kui teda korduvalt Soomega mujale välismaale esinema ei lastud, kuigi teda kutsuti palju kordi ja praegu kuulsin täna just siin, et ka Eda Sepp püüdis teda saada Kanadasse
veksa kaudu, paha veksa kaudu, aga ka see ei õnnestunud, kuigi ta siis juba oli Soomes käinud. Ja. No igal juhul nii oli, et enne 88. aastat Juhanit välismaale ei lastud. Inimesed jagunesid nõukogude Eestis teatavasti kahte kategooriasse, välja lastavad ja mitte välja lastavad, ehk võiežaši ja ne võiežaši ja vene keeles. Ja Juhan kuulus raudselt sinna mitte välja sõita lastavate hulka, mitte ainult oma luule loomingu, vaid ka 40 kirja allakirjutajana 1980. Igal juhul suhtus ta väga valuliselt. Siiski üks erand peab märkima, ta lasti kord näitlejana Saksa TV-sse 80. aastate keskel, aga seoses mingi filmiga, kus eestlased pandi nagu ikka vene filmis Saksa fasiste mängima. Nii et see oli siis korraks lubatud. Valuliselt suhtus Juhan sellessegi, kui talle taheti anda ja lõpuks 1984 antigi Juhan Smuuli nimeline kirjanduspreemia. See ENSV riiklik tunnustus oli tema jaoks nii hirmus häbi plekk, ehkki ta kolleegid kirjanikud olid selle omast heast tahtest ja tõelisest tunnustusest temale raske parteilise lobitööga välja võidelnud. Miks alustas Juhan Viiding oma luule teekonda Jüri Üdi varju nime all? Miks ta ei kasutanud kohe alguses Juhan Viidingu nime? Loomingus 1968 ilmusid ta esimesed luuletused Jüri Üdi pseudonüümiga, ta oli siis 20-aastane. Ega ta oma varjunimest küll mingit saladust ei teinud, kõik üldiselt teadsid Eestis, et Jüri Üdi on Juhan Viiding, aga nagu ma siin Kotkajärvel kogesin, oli mitmeid inimesi, kes ei teadnud, et Jüri Üdi on Juhan Viiding. Nii et Raudne Eesrie oli ikka üks tugev tegur. Aga üks võimalus, miks ta seda tegi, mida meenutavad toonased sõbrad, oli üks konkreetne põhjus. Nimelt lükati tema luuletused alguses tagasi nii ajakirjas Noorus kui ka ajalehes Edasi. Ja see põhjendus näiteks ajalehest Edasi anti need luuletused tagasi Leelo Tunglale, kes teine luuletaja, kes neid vahendas. Juhan ise ei läinud neid sinna mitte viima, et see on kuulsa luuletaja kahvatu poeg. Ja Leelo ei julenud seda Juhanile öelda ja eriti sellepärast, et Juhan oli ise vihjanud, et arbu ja järeltulijana oodatakse temalt just kui isa koopiaks olemist. Aga need ära pulatud debüütluuletused ilmusid käsikirjalistes almanahides Hees ja Marm 67. ja 68. aastal ja mitu aastat hiljem osaga siis esikogus aastalaat Närvitrükk, mis oli siis esimene debüüt kogu nelja noore luuletaja vihik, väga õhuke. Juhani osa selles oli siis üks neljandik. See oli siis Eesti beat luuletaja esimene beat ja võib-olla tänini ainus Johnny B. Isotam, Toomas Liiv ja Joel Sang, kes oli ka kahe arbuja poeg, Kersti Merilas ja August Sanga poeg. Nii sai siis Juhan Viidingust Jüri Üdi, kes siis sai olla rahumeeli tema ise, see Üdi. Ja noh, selle Üdi nime ümber on muidugi, ta ise oma luules ka mängib nende tähendustega. Aastalaada avaluuletus on Jüri Üdi identiteedi manifest. Ma ei kirjuta vastikuid ridu, ma ei kirjuta nastikuid ridu, ma kirjutan rästikuid ridu, suuri rästikuid ridu. Nüüd on pilt mõistatus, kes on siin fotol, et te üles ärkaksite. Nii, Eda tunnevad kõik ära, Eda Sepp on keskel, aga kes on kahel pool Eda? Ei, ei ole. Hea pakkumine, ta on näitleja. Jüri Üdi, ehk Juhan Viiding, on vasakul käed laiali, aga kes on see habemik seal Eda Seppa selja taga? Kes? Ei ole. Ei ole. Tõnu Tepandi. See on Tõnu Tepandi. On Tõnis Rätsep hoopis. Okei, siis on viga parandatud. Ja
Kirjandus, teatri ja muusika arhiivis andis mulle Tõnu Teppandi, nii et see on siis nendel viga. Ja. Tõnis Rätsep on see, kes saadab klaveril, on tema lähedane sõber näitleja ja temast tuleb veel hiljem mitu korda juttu, kui me räägime tema laulu karjäärist. No näed, siis on teatri muusika muusiumile põhjust meil saata. Ja nii, ärkasime üles ja räägime nüüd luulest edasi. Aasta laata pääses üdi luulest vaid murdosa, enamus tema loomingust ei läbinud toona sensuuri väravaid. Ja osa neist varastest protestilauludest on ilmunud hiljem sellistes poolpõrandalustes alternatiivkultuuri väljaannetes ja anarhistlikes kogumikes, nagu näiteks Avangardi lõpp, mille koostaja oli Ott Arder ja kus esines ka mitmeid tema kunstnike sõpru Leo Laapin ja mitmed teised. Oli esimestest värsidest selge, et üdiluule on puhas protest ja provokatsioon ja vastandumine siis kõigele sellele, mis toona teda ümbritses nii Eestis kui ka kogu maailmas ja kui rahvusvaheline oli siis tema protestiluule. Loeme siis järgmisest luuletusest, seda kahjuks tema enda häälega ei ole, nii et peate leppima minu häälega. Memm kinkis mulle karabiini ja taatse 4 padrunit ja õeke see tõi meremiini ja veli 4 pagunit. Mul karmanis on parabellum ja karmanis ka aatompomm. Ma sekkun iga ühe ellu, ehk küll ei sekkund onu tomm. Ja kuldab päike kevateesid, lind laulab sinitaeval, on riigimeestel pikad teesid, neist pooled musta mantli all, et neeger viksima peab kingi ja ajalehti hõikama, siis mingem tapma Martin Kingi ja mingem rukist lõikama. Siin luuletuses on olemas kõik Jüri Üdi luule põhikomponendid. Grotesk, iroonia, sarkasm, tragikoomika, harvem paroodia, vastandumised, vihjelisus, mitmekihiline mäng tähendustega, allegooriad ja allusioonid päevapoliitikale, kultuuriloole, aga ka igavikulistele väärtustele. Et ma ei hakka teid vaevama kirjandusteadusliku analüüsiga, milline on Jüri Üdi meetod. Ma mainin ainult ära paar kirjandusteadlase nime, kes on väga peent tööd teinud tema luulekallal. Esiteks Mart Mäger, teiseks Hasso Krull, kolmandaks Saarne Merilai, kellel kõigil on oma välja arendatud tunnused, milline on siis see üdi luule revolutsioon, milline on see tema tähendustega mängimise mehanism, millised on need tähenduse mitmekesistamise ja õigustatud ootuse petmise mehanismid tema luules. Rõhutaksin eeskätt seda, et üdi iroonia oli valdavas osas eneseiroonia. Ja ta on ühes hilis intervjuus öelnud ka, et ma ei taha öelda, et olen ennast väga paroteerinud või stiili leidnud, aga eneseiroonial on vähemasti 2 tähendust. Üks neist on enese kaitseline plaan, et mitte saada lüüa maailma käest. Siis löön ennast ise ja võtan sellega maailmalt võimaluse. Ja teine plaan, tahtes kõnelda maailmas ja teiste inimeste kaudu toimivatest tendentsidest, olen ma selle tihti tõmmanud kõik enda peale ja enese näitevaral neid asju esile toonud ka laval. Oma üdiperioodi hästi keelekeskse ja seetõttu väga raskesti tõlgitavate mitmemõtteliste sõnamängude kohta kirjutas Viiding kord. Keelega mängida sõnade kurni oli mõtet mu meelest ning lisas usutluses oli mõtet selline keelega sõnade kurni mängimine aitas mul läheneda keelele ja selle sügavustele kuni teadmiseni, et ma ei tea midagi eesti keelest. Endise luulestiili hukkamõistu siin ei ole, see kurnimäng lõi uue vahekorra keelega, järelikult oli mõtet mängida. Esimene üdiperiood kestis aastani 1975. See oli peamiselt riimiline luule ja Jüri Üdi nime all ilmus
ilmus siis 5 kogu, aastalaat, detsember, käekäik, selges eesti keeles ja armastuskirjad. Ja seal on siis väga palju niisuguseid tunnuslikke teemasid ja vormivõtteid, kuidas see üdi fenomen siis eesti kirjandusse ja luulesse tuli ja mis nüüd on siis levinud kogu kirjanduspilti, nii et peatselt peaks sügisel ilmuma Hasso Krulli koostatud luulekogu Ma olen Jüri Üdi, kus on üle 30 autori luule ilma nimeta ja kui sa seda loed, siis on täiesti Jüri Üdi, aga need on tegelikult kõik teised luuletajad, kes Üdi vaimus praegu luuletavad. Et seal on hämmastavaid autoreid alates Doris Karevast ja Viivi Luigest ja lõpetades vanameistrit Aleksander Suumani ja isegi Valmar Adamsiga. Nii et ta ei mõjutanud mitte siis oma põlvkonda ja nooremaid, vaid ka isegi vanemat põlvkonda. Tagantjärele vaates on Viidingu sisemine metafüüsiline traagika palju tugevam ja ilmsem kui see mõjus tema ajas, kus peamiselt me vaimustusime tema keelemängudest ja üllatavatest vaimukustest ja me ei pööranud toona tähelepanu sellele eksistentsiaalsele traagikale ja tema sõnumi üdile. Eks selline valik mõistmine oli meile omamoodi ka ellujäämistrateegia. Me lihtsalt vajasime seda tema vaimu ja vaimukust selles sünges ajas, kus me olime. Aga nüüd me näeme, kuidas autori vabasurm muudab tema loomingu tähendust tagant järele üha sügavamaks ja tõsisemaks ja traagilisemaks. Ega see tema luules peamiselt narri rolli ja peijari rolli ja õukonna klooni rolli nägemine teda ennast ka ei rahuldanud. Ta kirjutab ühes hilisusutluses, ütleb hilisusutluses. See klassifitseerimine on väga tinglik. Ka liblikat, kui ta liperdab ja laperdab, on raske jälgida. Sellepärast püütakse ta kinni, aetakse nõela otsa ja pannakse nimi. Ma ei ole üheselt narri positsiooni valinud, seda on võimendatud. Eks hindajad ole tahtnud liigitada. See peegeldab arvajate meelelaadi. Nad soovisid meelsasti näha mind selles positsioonis. Sel moel oli võimalik mitte tõsiselt võtta neid väheseid tõsiseid asju, mida ma kirjutasin. Teisest küljest lasin ma end mängust kaasa haarata, sest see võimaldas teatud asju ambivalentsemalt öelda. Ühesõnaga üdi jaoks oli see narrimäng, artistlikud rollid, mängumehe hoiak vahendiks, otse kui abiventiiliks, kuidas end ahistavas ümbruses väljendada. Ühesõnaga teisisõnu see oli nagu kaitsekiht ja kõnevabaduse võimalus samas. ENSV tähekombinatsiooni leidub tema luules just üdi perioodil väga rõhutatult palju ja selle toonase valitsenud olukorra kõige lühim poeetiliselt paradoksaalne sõnastus leidub luuletuses uks seestpoolt kinni kogus käekäik. Kas sisse pääs sai olla välja pääs, king noor ja neljas? Kus mänguju? See ainult mängija, kes mängus välja. Vaid välja mõeldud elul oli sära ja oma ilu. Suu kinni, süda jätub ära, ta niigi ilu. Kas ei peitu just siin selles võimaluses väljendada oma sõnumit võimalikult ambivalentselt, nagu Juhan selles intervjuus rõhutab? Just see üks salavõti, miks Juhan Viidingu mõju on luules ja ajas üha kasvanud. Et me alles nüüd mõistame tema tähendamissõnade sügavust, et me alles nüüd saame vabalt täita tema hingamise pausid, tema ütlemata jätmised, tema luule vabaduse ja vaikuse terviklikuma tähendusega. Kogu üdi Viidingu looming paistab nüüd 18 aastat pärast tema surma ja 22 aastat pärast Eesti taas vabanemist hoopis teises valguses ja on omandanud hoopis igavikulisema kõla. Kui Juhan Viiding avaldas
76. aastal koondkogu olin Jüri Üdi oma õige kodaniku nimega, Juhan Viidingu nimega, siis tähistas see suurt murrangut ja muutust tema luulemeetodis. Mängumehes sai nüüd suur tõsine moralist. Juhan Viidingu nime all ilmusid tema eluajal veel 3 kogu, mis olid kirjutatud hoopis teises, rangemas, eetiliselt nõudlikumas võtmes. Need olid siis Elulootus, Tänan ja palun ja Valikkogu osa, kus oli ka uusi luuletusi. Samas muutusid varasemad üdilikud riimilised laululised stroofid paradoksaalselt just Viidingu perioodil vabamaks. Ta hakkas end väljendama riimilise kõrval ka vabavärsis ja kirjutama oma pärast mälestuslik nostalgilist proosaluulet, mida Eestis ei olnud varem kirjutatud. Tema luule põhitoon muutus Viidingu perioodil heledamaks, selgemaks, kujundid klassikalisemaks. Luuletaja väärtustas otsesõnu vabadust, puhtust, valgust, vaikust, püha ja rahu. Tema sõnum kasvas filosoofilisemaks ja igavikulisemaks ja tema luulet hakati just sel perioodil vastu võtma kui vabadus lauliku sõnumit. Postuumselt ilmus Juhani 50. sünnipäevaks 1998 suur mustraamat, mis on seal keskel raamatu näitusel ka väljas. Need on Juhan Viidingu kogutud luuletused, aga see ei ole päris täpne, sest sealt puudub umbes 100 noore anarhistliku ja sürrealistliku Jüri Üdi perioodi luulet, mis on siis nendes almanahides ja põrandalustes väljaannetes ja võimalik, et ka käsikirjas siis mõnede sõprade ja ka tütre elo andmetel, aga nende kohta on käinud siis Juhani viimne soov, et neid ta ei ole soovinud avaldada. Ja viimane raamat siis, mis ilmus, on 2007 viimane Valikkogu tiibadega raamat, selle on koostanud ja järelsõna kirjutanud Hasso Krull, kes tegi ka selle kogutud luuletuste valiku. Juhan Viidingu luulet on tõlgitud teadaolevalt 16 keelde. Eraldi luulekogudena on tema raamatud ilmunud vene, tšehi ja soome keeles. Ja kõige rohkem valmistas Juhanile endale rõõmuse keskmine raamat soome keeles julgaistavaksi Suomen tasavallassa, mis tekitas Eesti ametivõimudes hirmsat pahameelt, et kuidas ta julgeb kirjutada avaldamiseks Soome vabariigis. See tundus ka väga kahtlane, et Soome oli vabariik ja et Juhan julges seda niimoodi kirjutada, et noh, sulgudes Eesti ei olnud vabariik. Esiteks oli see esimene vaba lääneriik, kus tema luulet tunnustati ja teiseks oli tal seal väga palju juba lugejaid ja austajaid ja kirjanikes sõpru, kes olid kõik Eestis käies tema talenti jõudnud tundma õppida ja kolmandaks just see põhjus, et 40 kirja autorina oli teda aastakümneid siis keelatud sinna sõita vaatamata kümnetele kutsetele. Inglise keeles on Üdi Viidingu luulet tõlgitud 5 kogumikus ja perioodikas ajakirjanduses, aga mitte ühtki eraldi luulekogu ei ole inglise keeles. Et neist on vast märkimisväärsemad need 2, mis ma olen punasega märkinud siia. Esimene neist New Yorkis Oxfordi ülikoolis välja antud antoloogia, kus küllalt mahukas valik tema luulet, ja teine siis nagu rariteedina Indias New Delhis välja antud. Et nii siis otsene üleskutse siin kohal teile, kes te siin olete kõik andekad kakskeelsed ja elate ingliskeelses keskkonnas ja olete ingliskeeles hariduse saanud, et Juhani Viidingu looming ootab ja väärib ingliskeelsed luuletõlke kogumikku. Ehkki ma ütlen ette ära, et see on suur must kunst tema luulet tõlkida mis tahes keelde, sest et see on niivõrd keelega seotud ja keele tähendustega mängiv, nii et see, kes selle ette võtab, peab ise ka siis vastavas keeles olema võimeline sellisteks keelemängudeks. Aga ma ei taha teid ära hirmutada, proovige ikka. Nüüd räägin mõne sõnaga siis Juhan Viidingust kui näitlejast Eesti teatri kõigi aegade parimast Hamletist.
Juhan saabus siis Eesti teatrilukku juba 9-aastase poisina mängides, siis televisioonis, lapsena televisioonis, nagu see laul ütles, aga ka episoodilistes rollides teatris, näiteks Epp Kaidu lavastatud Vilde näidendis Tabamata ime aastal 57. 70. aastal järgnesid lavakunstikateedri diplomilavastused Türrenmatti ja Tammsaare näidendites ja üks esimesi rolle, millega ta jõudis nagu teatrikriitikute vaate välja, oli Tammsaare näidendis Inimene ja revolutsioon, kus noor Viiding mängis Mandžuuria soldatit. Et laiema teatriüldsuse mällu jäi ta vähemalt minu mälu järgi teatrikooli üliõpilasena, kui ta kehastas hästi väleda vaimuga noort Eerot Aleksis Kivi seitsme venna lavastuses. Täna mängime seitset venda oli selle pealkiri ja niisama meeldejääv oli tema hästi vilgas ja krutsliku vaimuga Kavalantsu ja Vanapagana näidendis 72, mõlemad siis lavastatud Tallinna Draamateatris. Veerand sajandi jooksul kehastas Juhan Viiding draamateatri näitlejana enam kui 40 rolli. Neist olid tipprollid kahtlemata peaosad näidendites Hamlet, Tšehovi Kolm õde, Peer Günt, Niagara ja Olevused. Need kaks viimast olid tema enda kirja pandud siis Niagara kirjanduslike lainetel ja Olevused tema originaal näidend. Kirjandusteadlane Toomas Liiv on pidanud Juhan Viidingut mitte ainult Eesti teatri, vaid ka luule Hamletiks, võrreldes nende rolle ja nähes tema hapras aristokraatlikkuses ja tema meeleheitlikes katsetes ümbritsevaid olusid muuta olemuslikku sarnasus siis luule Hamleti ja teatri Hamleti vahel. Selles Niagara etenduses, mida ma ka siia maale selgelt mäletan, kehastas Juhan eksistentsiaalselt tundliku köieltantsijat ja see dramaatiline teatrikujund on andnud ainet tema tütre autobiograafilisele novellile Köiel kõndi ja tütar, mis on ilmunud Elo Viidingu raamatus Püha maama 2008 ja see on nii karm tekst, et paljud Juhani sõbrad panevad seda talle siia maale pahaks. Raske lugemine. Näitlejana hindas Juhan Viiding minimalistliku puhast kehakeelt ja perfektsuseni viidud väljendusrikkust koos äärmise sisemise intensiivsusega. Tema habras keha oli rolli sooritustes tihti nii katkemiseni pingul otse kui vibu, aga tema meeldiv tenori hääl võis muutuda väga suure amplituudiga nii madalates kui kõrgetes peaaegu soprani registrites. Juhanil on hästi palju teatriluuletusi, eriti üdiperioodil ja kõige rohkem luulekogus armastuskirjad. Seal on ka pool mängulist, pool tõsist pühendusluuletust teatrile, kolleegidele teatris. Ja üks neist kaunis maja on pühendatud tema koduteatrile. Okay. Ma töötan majas, kus ei tunta argus. Seal majas petta ole võimalik. See maja täis on isemoodi kargus ja kunstigi, kus kõik on võimalik. Kui jõuad sinna, kohe palju muutud. Sa muutud nii, et sind ei muudeta nii oma hinge kui ka teisi puutud, kuid hinge võtta sult ei suudeta. See maja seisab keset südalinna. Ei kaitse ingeldeda, vaid kultuur. Vassiljev ja Huvõr ta tegid sinna. Kõik, mis ta sees, on kordumatult suur. See luuletus läheb veel edasi mitu salmi, aga aja kokkuju mõttes ma jätan teile selle rõõmu lugeda seda ise edasi. Juhan pidas palju aastaid väga tähenduslikuks seda, et talle anti, see tähendab, ta võttis neid mängida mitmeid teatrirolle, kus tal tuli laval või lava taga surra.
Luuletuses näidend küsib näitlejast kolleeg mina tegelaselt, kui palju on sul olnud neid osi, kus sa surma saama pead, sest see ei pidanud tähendama head. Juhani vanamehe laul on aga praeguseks kujunenud Eesti teatri hümniks. Kõik teatri festivalid, üritused, kogunemised lõpevad selle vanamehe lauluga. Tean mu elu tööd nüüd jätkab, poeg mu järgi tuli ja tean mu elu tööd nüüd jätkab, poeg mu järgi tuli ja sina jõud kaugemale kuni kord ka ise oled mul üks on tõde mingi pane ei saa kustutada igavese tõsi elu tul lõpetamas olen oma elu rännakud. Ära pahanda, kui laud on viiga lõhne õpetli. Kuula ära, sest me elu selle silmas pole pikk. Kuula ära, sest me elu selle silmas pole pikk. Sina ei jõua kaugemale, kuni kord ka ise oled mul. Kustutada igavese tõsi elutul. Meie eitus, meie jaatus, lille tuules nagu teid. See saada ongi saatus ikka õiglane ja ei. Oma hinge ei või müüa, kui riiklas kudutta. Ainult seda omaks hüüa, mis su hinge puudutta. Ainult seda omaks hüüa, mis su hinge puudutab. Sina jõuad kaugemale, kuni kord ka ise oled mul. Üks on tõve, mingi vale, ei saa kustutada igavese tõsi erutul. Tõnis Rätsep klaveril. Juhan oli ka lavastaja, näitekirjanik, stsenarist ja paljude filmide ja lavastuste laulude autor. See ainus originaalnäidend, mille ta kirjutas 1980 olevused, seal ta mängis ise pearolli ja see oli selline Eesti absurditeatri esimene pääsuke. Hoiatus, näidend, ulmeline, sümbolistlik tegevus toimub Prügimäel, kus tundmatud olevused valgesse riietatud teevad elufilosoofilisi üldistusi inimkonna kohta prügi põhjal, mida nad leiavad ja mõistatavad iga eseme otstarvet. Tagantjärele vaadates oli see näidend mitukümmend aastat ajast ees, nii nagu oli ajast ees kogu tema lakoonilist minimalismi, äärmist tõetruudust ja täpsust viljelev teatrikeel, et see on alles praegu jõudnud sinna, kus Juhan oli juba aastal 80. Ta on kirjutanud mitu filmissenaariumi ja laule filmidele, ta on lavastanud näidendeid, ta eelistas absurdi autoreid Beckettit ja Ionescot ja just elu lõpuaastail tundis ta suurt huvi absurditeatri kogemuse vastu välismaailmas ja üritas seal kommertsialiseeruvas noores Eesti vabariigis 90. algul sellega tulla lavale, aga need ajanõuded olid risti vastupidised.
90. aastate algul muutus täiesti riiklik teatripoliitika ja rahastussüsteem, see läks kassapõhiseks, repertuaaris tehti järske muutusi, et tulla vastu siis laiema publiku kunstimaitsele ja see ei sobinud Juhani teatri nägemusega üldse mitte, ta ei soovinud kaasa teha nõnda nimetatud laadatükkides ja teatris tekkisid konfliktid selle tõttu, et ta loobus rollidest, et ta ei võtnud mängida. Ta leidis ühe teise väljundi 90. algul, kus ta koos Tõnis Rätsepa ja Lembit Petersoniga tegutses kammerteatris Teatrum, aga draamateatri hingekirjas oli ta siiski oma surmani ja sealt teda lausa ei vallandatud, aga mitmeid tema lähemaid kolleege, kaasa arvatud Tõnis Rätsep, vallandati ja ta elas seda väga raskelt üle. Nii et see teatrielu kriis oli üks neid asju, mis teda ja tema valikut siis hilis perioodil mõjutas. Teatrimaailm oli Juhan Viidingu elus väga oluline. Ta kirjutab oma hilis intervjuus teatrist kui pääseteest ja kui kaitsevahendist ja kui psühoteraapilisest asutusest, kus see meeletervendus aspekt siis selle suhtes, mis ümbritses teatrit, oli suurem. Ta ütleb otse sõnu, et varasematel aegadel on teater olnud mulle üks masendavast reaalsusest põgenemise vahend, ainus nišš, kus on olnud võimalik painetest, pingetest ja ahistusest vabaneda. Nüüd veel üks aspekt tema loomingus, laulja. Juhan Viiding kui laulja, te juba mitu laulu olete täna kuulnud. Tema hakkas koostama 80. aastail lavakavu oma enda luulest, mis nad siis koos Tõnis Rätsepaga viisistasid, kasutasid vanu rahvaviise, aga ka Olav Ehala on neid arrangeerinud ja mõned viisistanud ja need on siis ilmunud 5 CD plaadiga setina pealkirjaga Juhan aastal 2004 tema eluajal. Neid ei antud välja, anti välja ainult üks kassett Amor Triost, mis oli siis kolme mehe lauluansambel ja anti välja üks LP84, see niisugune suur plastmassplaat, LP on teile tuttav termin, eks ole, mis oli ka haruldane, sest et nõukogude ajal saada raskel sügaval Brežnevi ajal üks LP, see oli noh, praktiliselt võimatu kübaratrik, sest see oli niivõrd riigistatud ja Moskvale allutud, et kes sai sellist plaati, aga tema sai, sest ta lihtsalt oma andega lõi läbi. Elo Viiding kirjutab selle plaadi CD, selle kogu viie kogu saatesõnas. Võimatu on rääkida Eesti sõnalisest kultuurist, rääkimata Juhan Viidingust, kuulamata tema sõnu ja sõnumit põhjalikult. Eelkõige luuletaja, näitleja ja intellektuaalse kabaretistina oli tema sädelev looja isiksus Eesti kultuuris omaette nähtus. Ja üks neist siis, mida siia, nagu ma olen kogenud, ei ulatunud, oli see 72. aastal loodud Amor Trio 1972, mis sündis tegelikult tema teatrikooli aegsest laulueksamist, mille tarvis ta siis koostas ühe laulukava, täiesti keelatud 30. ja 40. aastate lööklauludest ja eestiaegsest filmimuusikast ja ta uuris teatrimuusika muuseumis vanu arhiive ja lauluvihikuid ja Tõnis Rätsep, kes siis teda saatis klaveril, ütleb seal tema kasseti saatesõnas tema laululoomingu kohta, et Juhan Viiding poeedina interpreteeris neid laule, ta ei laulnud kunagi ainult helisid või noote, kujunditest võttis ta välja olemusliku ja püüdis alati tabada nähtuse tuuma. See Amor Trio mõju omas ajas oli täiesti ilmutuslik, nagu otse kui pärit mingist teisest keelatud, unustatud, maha vaikitud idüllilisest ajast. Nad olid alati Lembit Ulfsak, Tõnis Rätsep ja Jüri Jüdi frakis, elegantsed, romantilised, teatraalselt virtuoossed ja neid saatis väga suur publiku menu ja kuulame siis
näiteks ühe Amor Trio laulu. Vabandust, kui see oli natuke liiga kõvasti. Neid heliplaate ja kassette anti siis välja nendel aastatel, nagu te seal näete. Need olid haruldased läbi müüdud, neid otsiti taga, neid püüti paljundada nendes algelistes paljundusoludes ja kõik meie põlvkonna peod möödusid nende laulude laulmise või kuulamisega. Et Juhan ise viisistas osaliselt oma luulet ja need kahe mehe kabaree etendused pealkirjaga Lavakava ja öötöö olid nii populaarsed, et Juhan äkki loobus nende esitamisest, sest see läks nagu kogu päeva tööks, et ta ütles, et seda nagu muud ei saagi teha, sest see esinemiskutseid oli tal nii palju ja ta ei jaksanud seda populaarsuse lainet nagu füüsiliselt välja kanda. Aga Juhan oli lahke ka sõprade ringis laulma ja seltskondlikel puhkudel ja perekondlikel puhkudel. Ta laulis oma kauni tenoriga nii minu kui iseenda pulmas ja minu õe pulmas ja kehastus elegantselt isameheks, kui seda oli vaja. Ja ühel jõuluõhtul, nüüksel poolkeelatud jõuluõhtul, kehastus ta ka jõuluvanaks ja luges Hermann Hesset ja laulis väga filosoofilisi laule. Ja lapsed kuulasid täiesti tummalt suud silmad pärani Hesse klaaspärli mängu luges ta neile ja nad kuulasid, sest Juhani esitus oli niisugune, et nad kuulasid seda rasket filosoofilist teksti, et ta oli võimeline ükskõik mille tegema niisuguseks, et sa lihtsalt kuulasid. Ja siis veel üks aspekt, Ruja. Eesti rahvuslikule rokile pani Juhan aluse, nimelt rokkansambel Ruja, kes laulis mitmed viidingu tekstid legendaarseks tervele põlvkonnale, rokinoortele 80. aastatel. Näiteks muusikakriitik Tõnis Kahu kirjutab, et Ruja sõnum oma kuulajale oli aga nii, et nemad laval, kui meie saalis teadsime, mis seal taga on. Viiding polnud Eesti rokkteadvuse jaoks kunst kui selline tekst ise eneses, vaid pigem teatav tõe, esile toomise tööriist teatav vahend, millega ümbritseva maailma sotsiaalset absurdi läbi valgustada. Vabanemis lootuses oli Juhan väga täis teotahet ja optimismi. Loen katkendi Rein Ruutsu päevikust aastast 88-28 veebruar. Juhan otsib endale kohta teatris ja teatrile Eesti elus. Jälle meri põlvini. Tohutud plaanid teatri kooperatiiviga nimeks Tühi ruum. Davidis, see oli David Vseviov, poliitika ja filosoofia õppejõud kunsti instituudis praegu. Davidis on ta leidnud toetava ja neid asju ka jagava mõttekaaslase. Hämmastav on kuulata teda arutlemas majandusliku terminoloogia tulude, kulude, maksude ja nii edasi keeles. Kohati kõlab see klaaspärli mäng tema suus sama veidralt nagu käigult omandatud marksistlik sõnavara. Ta on kooperatiivimehe rolli nii sisse elanud ja genereerib sellest lausa uut maailma mudelit. Kuidas Eesti elu õigesti käima panna? See oli siis 88. Märtsis 88 oli ta samuti täis vaimustust. Rein kirjutab päevikus Juhan seitsmendast taevas sõitis Soome.
tal ees ringreis ja suurpäevad, millest juba 10 aastat tagasi rääkis ja unistas. See Soome pääs 88 andis Juhanile viimaks lootust, et tema kunstisõnum saab ehk ulatama väljapoole väikse Eesti piire, et tema olemuselt kosmopoliitlik suhe kultuuri pääseb ometi ükskord ka maailmalavadele, kuhu ta oma ande suuruse poolest kahtlemata kuulus. Minu enda viimane päiksepaisteline mälupilt temast on juba uuest Eesti ajast augustist 1994. Kutsusin oma sõbrad Tallinnas väikelinnas ühele väiksele tänupeole, kuhu Juhan tuli koos Riinaga. Ta oli väga helges meeleolus, vestles mu külalistega innukalt ja pidas koostööplaane mu Soome sõprade, kirjanike ja kunstnikega. Õhtu lõpupoole sukeldus ta pikka elufilosoofilisse vestlusse minu toona 20-aastase poja ja 18-aastase õetütrega ja ta ütles lahkumisel uksel väga selgelt ükshaaval sõnu hääldades mulle sõnad, mis mul on siia maale meeles. Eestil on tulevikku, noored on nii erakordsed ja vaimustavad. Ja seda öeldes ta lausas säras, sest ta tõepoolest uskus, mida ta ütles ja ta ei öelnud kunagi midagi niisama suu soojaks. Ometi juhtus see, mida keegi meist ei suutnud ära hoida. 22. veebruari öösel 1995 tegi Juhan Viiding juuru pastoraadis Raplamaal enesetapu, lõigates läbi oma käe randmete veresooned. Ta oli depressiooni tõttu hakanud uuesti jooma pärast 15-aastast absoluutset karskusperioodi. Mäletan teda ise viimasena 1994. aasta detsembris Kuku klubis oli ta võrdlemisi kurvas seisus. Ma püüdsin talle taksot kutsuda, aga ta keeldus kategooriliselt koju minemast klubist lahkumast. Ja ma tunnen tänini endal süüd, et miks ma ikka tookord talle taksot ei tellinud, miks ma rohkem ei aidanud. Ja samasugus süüd, ma arvan, tunnevad tänini ilmselt kõik, kes teda isiklikult tundsid. Juhani elutahe oli ilmutanud, end siiski tema viimsel tunnil, kui ta oli sööstnud abipaluma pastori akna taha, juuru pastoraadis toimus see traagiline sündmus, aga kohale kutsutud kiirabi ei suutnud teda enam päästa ja verekaotus oli olnud liiga suur. Juhan Viiding suri Rapla haiglas ja on maetud Tallinna metsakalmistule. Juhanist jäi maha lahkumiskiri lähedastele, mille sisu on seni olnud avalikusele täiesti tundmatu. Aga Elo Viiding, tema tütar, usaldas mind siiski nii palju selle loengu ettevalmistuse käigus ja ta kirjutas mulle nõnda selle kirja sisust. Tsiteerin Elo. Jäi lihtne hüvasti jätu kiri, millest ta jättis hüvasti oma lähedastega, ning mis lõppes pisut ta kooreliku või koguni senniliku motiiviga noorest poisist, kes istub akna all viide tema luuletusele igavesest helevalgest juunist ja kelle puhul ta oma kirjas soovis, et tema hing lendaks vabadusse, samuti kõigi temast maha jääjate hinged. Pole raske taibata, et see akna kui vabaduse sümboli all istuv, just kui igavesti noor poiss on luuletaja enda alter ego. Kiri on tundetoonilt lakooniline ja argine, võiks isegi öelda argiselt lootustandev ja helge, vaid see lõik on ainsana nii-öelda kirjanduslik, lugejat just kui kergitav või kõrgemale tõstev, kirjutas Elo. Noorest akna all istuvast poisist on kirjutatud nii, nagu oleks aeg korraks peatunud ja tekiks illusioon igavesest noorusest, valguse, lootuse, võimaluse pidevusest. Tsitaadi lõpp. Mina elasin toona Turus Soomes, kui mu kirjanikus sõber Maimu Berg mulle helistas 22. veebruari hommikul ja teatas Juhani vaba surmast. Ma olin vapustatud ja see tunne kestab. Ma võtsin tol päeval kõik tema raamatut oma riiulist välja, mis ma olin Tallinnas Turgu kolides ühes ülemina kasti tõstnud ja sealt jälle riiulile ja hakkasin lugema tema luulet algusest peale.
olin kirjutanud sellest mitmeid artikleid, aga sellele vaatamata ootas mind selles luules ees mitu üllatust. Esiteks see, kui sage oli juba üdi perioodi luules surma ja isegi sõnaselge enesetapu motiiv, mida meist keegi polnud osanud seal näha varem. Ja see ei üllatanud mitte ainult mind, ka teised on sellest tagantjärele üllatusest kirjutanud. Professor Arne Merilai nimetab seda kummaliseks pimetähniks publiku silmis. Merilai tegi lausa tingliku rehkenduse valikkogu, ma olin Jüri Üdi põhjal, kus ta loeb ära, et seal on 131 nimetust, millest siis pea 40 teksti kõneleb otseselt surmast ja selle teema kõrval siis tematiseerub letaalne lõpp umbes 60 korral kaudsemalt või vähem kaudsemalt ja kaduviku motiiv läbistab 100 teksti nii või naa. Lisaks siis haigluse, ohutunde, elutühjuse, kui selle tõelise surma satiiri ja vaevu jääb üldse amorbiidseid luuletusi järele, kirjutas Merilai. Ja ta ütleb, ei ole meil teist sellist surmalaulikut ühtki. Ilmselt võtsime ikkagi Viidingu surmasõnumeid kui järjekordseid rollimänge lavaosi, kus ta mängis meisterlikult surijat, või kui ingli viipeid, mis on küll poeetilised, aga mitte reaalsed. Juhanil on ühes tema luuletuskogu osa lõpuluuletuses isegi rabava täpsusega kirjas see viis, kuidas ja millal ta mõtles lahkuda. Ei jäägi kinni, olen hüübimatu ja voolan maha tuline ja tume. Kord tuleb tund, mil pihin iga patu, nüüd märgin maha selle talve lume, ta värv on mulle talumatult tume. Juhani luule lähilugemine osutab tõepoolest, et see eluaegne pahapoisi süütunne ei jäägi kinni, pihin iga patu ja see vabasurma võimaluse eksistentsiaalne mõte voolan maha, kord tuleb tund talumatult tume, oli ilmselt temaga kaasas ikka väga varakult võimalik, et alates isa surmast või kes teab isegi varem. Sest hüvast jätu luuletusi on tal palju kõikidest aegadest, mis Juhanile oli antud. Teine suur Juhani surmajärgne üllatus leidus ühes pruunis suures ümbrikus, mis ilmus ootamatult välja minu kodu raamaturiiulil seisnud Viidingu õhukeste luulevihikute vahelt, ja mille ma andsin ilma avamata Juhani peietel üle ta tütrele Elole, kes kirjutas tänavu juulis selle ümbriku sisukohta mulle järgmist. Ümbrikus olid Juhan Viidingu noorpõlve luuletused, mis olid tema sõbrale Rein Ruutsoole hoiule antud aastal 84, nii kauaks kuni mina saan 18 siis elo. Enamik luuletusi on kirjutatud 17-18 aastaselt, need on väheste välja jätetega nii noore inimese kohta väga sügavad ja heal tasemel tekstid, mõned selgelt Heiti Talviku vaimus. Selles hoiuleandmise žestis on tunda 40 kirja järgset vaimu inimesi painanud surutist ja autori sügavat rõhutust, kahtlustan, et ehk kaalusta tol perioodil koguni välismaale ära minekud, sest miks peaks lähedasele inimesele hoiule andma midagi järeltuli ja tarbeks, mida ta saaks ka ise sobival ajal oma käega üle anda. Seda enam, et ümbriku peale on irooniliselt kirjutatud umbes nii. Ei saa siit läbi otsimismaterjali. Rein Ruutsoole noorpõlve luule pärandatud järeltuli ja Elole. Autor võis tajuda, et siiralt raskemeelse autorina on ta kuidagi eriti haavatav ning võttis hilisemas elus iroonia endale justkui kilbiks. Ning tollest kilbist saigi Jüri Üdi Juhan Viiding. Tsitaadi lõpp. Eluoletusi kinnitavad mitmed tsitaadid Ilvi Liive 90. aastate algul tehtud pikemast haruldasest usutlusest autoriga, mille põhjal valmis 1995 Ilvi Liive diplomi töö mängumotiivist Juhani luules. On tegelikult suur õnn, et Juhanil oli elu lõpus selline noor ja pühendunud austaja, kellele ta oma luule tõlgendused usaldas ning
pärandas, et kirjandusuurija jaoks on see töö olnud haruldane allikas, sest et meie tema lähedaste sõpradena ei märganud seda õigel ajal küsida, sest me ei teadnud ju siis, et tema aeg lõpeb. Juhan kirjutas 5 aastat enne oma surma luulekogus osa. Aeglast enesetappu ei anna ma iial endale andeks. See, mis ma ütlesin, olgu mu elu truuduse vandeks. 4 päeva enne Juhani surma, 17. jaanuaril, ilmusid ajalehtedes Rahva Hääl ja Eesti Ekspress Juhan Viidingu teadaolevalt viimane proosa luuletus pealkirjaga Vapustus. Seda ei ole ta oma häälega kunagi linti lugenud. Kes Juhan, mis jalutas, millal 95. aasta jaanuaris, kus Tallinna südalinnas, ja nägi kiviseinal valimiseelset müürilehte, millel seisis Eesti eestlastele. Juhan võpatas Tartus paigale, vaatas üksisilmi ja tundis, et kaotab teadvuse või tasakaalu või mõlemad. Kujutluspildi tormis polnud võimalik orienteeruda, Juhan kaotas aja ja koha taju. Ta nägi teisi aegu ja kohti, ammuseid, aga siin. Ja siis murdosa sekundi möödudes tundis ta, et peab pakkima kohvri, kui veel jõuab ja lahkuma. Järgmisel hetkel suutis ta meenutada, et kuulub ise samasse rahvusse, kes kõneleb keeles, milles siltseinal ja see kiri siin. Seejärel kahtles Juhan, kas ta ikka kuulub rahvuse hulka, kelle sekkada seni oli teadnud end kuuluvat. Edasi mõtles ta, kui mina lähen, kuhu jäävad või lähevad siis Maria, Jüri, Joosep, Hanna, Andres, Mihail, Debora, Kornelius, Anna ja teised. Ta küsis. Vastu oma saatusele vastati. See luuletus aastast 95, 4 päeva enne tema surma, lähtus Eesti elust endast. Ta oli tõesti näinud üht niisugust plakatit ja kirjutas spontaanselt selle proosaluuletuse. Just see luuletus on andnud alust jätkuvatele spekulatsioonidele, nagu olnuks Juhan Viidingu vaba surm puht poliitiline, nagu lahkunuks ta protestiks äärmus rahvuslike meeleolude vastu, mida tundlik luuletaja tajus Eesti ühiskonnas. On väidetud isegi enamat, nagu olnuks selle tragöödia puhul tegemist vereohvriga Eesti iseseisvuse altarile. Näiteks pikaaegne raadioajakirjanik Kreet Valing meenutab Juhan Viidinguga seoses meeleolusid, mis valitsesid Eesti raadiomajas neil leinapäevil, kui Juhani surma teade tuli. Vägivaldne surm, enesetapp on alati vägivald ja sellega seotud vereohvri toomise mõiste tulek tollasesse igapäeva ellu. Juhan Viidingu Jüri Üdi luule, mis oli ajaliselt lähedal neile päevadele, looja kõhedust tekitav üksi olek eeslaval, ei ühtegi sõpra, sooja valguse laiku, nihts. Selline oli siis üks legend. Välkkiirelt hakkasid levima kõik võimalikud legendid ja süüdistused, küll perekonna, küll sõprade, küll Juhani mitmete naissümpaatiate, küll teatrimaailma, küll kultuurikorralduse ja riigi korra ja partei poliitikani välja. Näiteks üks vene ajakirjanik Parabaner tegi ühe dokfilmi, kus ta andis mõista, nagu oleks Juhan Viiding läinud vabasurma, sellepärast, et ta olevat olnud Eesti iseseisvumise vastu. Ometi eitavad pea kõik Juhani lähedased, kolleegid ja sõbrad tema vabasurma, mis tahes poliitilisi motiive, ega nõustu selle täiesti intiimselt isikliku eludraama poliitilise tõlgendusega üldse mitte. Toon mõned lühikesed tsitaadid väga pikkadest vastustest, mida inimesed mulle neil teemadel kirjutasid siin juulis ja juunis. Tütar Elo Viiding.
Tal oli kõiki loojaid paar korda elus tabav isiksuslik kriis, mis hõlmab kõike. Ilma kriisideta ei sünni mingisugust tõsiselt võetavat loomingut. Mõnikord osutub kriis siiski üliohtlikuks, kuna võib olla totaalne, neelata endasse terve isiksuse. Luuletaja lapsepõlve sõber Rein Ruutso kirjutas, Juhani surma ümber kiibitsejate parastamisedki, millele nad minu juures kinnitust on otsinud, võiks pealkirjastada umbes nii. Kodutu luuletaja surm kiriklas, poeedi põgenemine maisest põrgust, suurvaimu jõuetu protest, surm on patupalk ja nii edasi. Neid teema arendusigi on piinlik kirja panna, aga kõik nad lülitavad, haagivad Juhani elu parimal juhul mingisse käepärasesse narratiivi, halvimal juhul aga teevad surmast osa valimispropagandast. Esimene on lihtsalt üks ajalooliselt vanemaid epistemioloogilisi operatsioone, teine aga lihtsalt Juhani suhtes alatu. Rein kirjutas, et loomult polnud Juhan tõesti poliitiline loom, vaid ikkagi dissident, just teisiti mõtleja kahes sõnas, teisiti tundja. Avalik poliitika polnud kunagi, tema žanr ja eepiline ajastu ei olnud lüüriku aeg. See ehk seletab midagi. Luuletaja Viivi Luik kirjutas, arvata võib, et kõik need asjad kokku, loominguline kriis teatris ja luules, eraelu kriis, rahamured, alkoholism, depressioon viisita meeleheitele. Võib-olla üks ainus mure poleks teda murdnud. Juhan võis kõike üle paisutada, aga muresid, see oli juba tema kunstniku loomuses, muidu ta poleks olnud Juhan. Ja arvatavasti Juhani šokk isa surmast ja ise enda halva lapse süütunne oli siiski suurem, kui me arvasime. Tõenäoliselt vajutas see pitseri koguda elule, aga see on ainult oletus. Ainult välised asjaolud, oma saladuse viis ta endaga kaasa, kirjutas Viivi Luik. Loomingu luule toimetaja Asta Põldmäe mäletas, et Juhani viimaste aastate tõsinemist ja rusutust märkasid paljud. Aegajalt jättis ta mulle toimetuses käies valgeid tühje paperilehti, mille all äärde oli kirjutanud oma nime, mitte allkirja, vaid nime pikalt välja. Kord lausus ta toimetuses mulle, olen vaimselt ja energeetiliselt täiesti tühi. See oli kunagi ta viimastel elukuudel. Oli tunne, et ta seekord sellepärast tuligi, et nii lausuda. Luuletaja Doris Kareva. Oma lahkumist valmistas ta ette kaua ja hoolikalt, kirjutas Doris. Käis kõigiga hüvasti jätmas ja nii rahuliku, nukralt helgena polnud teda tükk aega nähtud. Kui pakkusin talle üht raamatut lugeda, vaatas ta seda ja lausus, kahju, mul ei ole enam aega. Juhani luulekogude kujundaja Andres Tolts kirjutas, arvan, et see, mis Juhanit oma elu lõpul vaevas, on sinu kriiside loetelus kõik kirjas. See on kriiside komplekt, mitte ühe konkreetse probleemi põhjustatud. Sa ju tead Juhani ülitundlikkust ja psüühikalabiilsust. See, et ta enesetapp oli poliitiline, on müüt ja puhas jama. Viimaseks jäänud luuletus oli puhtalt päevapoliitiline, kuna oli mingi marginaalne rahvusradikaalide rühmitus, kelle seisukohtadele Juhan reageeris. Kirjanik Toomas Kall, kes tegi viimase teadaoleva Juhaniga usutluse mõni kuu enne, kui ta lahkus, kirjutab samuti, et müüt poliitilisest enesetapust on minu arvates laiba rüvetus. Ja seda võivad teha vaid mingid poliitilist päevakasu jahtivad küünikud. Lapsepõlve sõber, luuletaja, kirjastaja Joel Sang ütles, et minu meelest viis Juhani äärmusliku sammuni eraeluline kriis, mis tema korrastatud elu segi lõi ahastus sellepärast, et ta jooma hakkas. Poliitikaga pole tema enesetapul mingit pistmist. Ka näitlejannadest sõbrad, Juhani lähedased, näitlejannad Kersti Kreisman ja Rita Raave kirjutasid mulle pikad kirjad, mille lühike sisu on ikkagi see, et teatris ei olnud talle sobivaid osi, ta otsis ja kahtles, et tal oli loomekriis, depressioon ja alkohol tegi oma töö. Kokkuvõttes miks siis ikkagi tappis see Eesti sõjajärgse luule kõige kompromissitum vabaduslaulik ennast
just siis, kui Eesti oli äsja taas vabaks saanud, seda on minult palju kordi küsitud nii Eestis kui väljaspool. Ja sellele valusale küsimusele ei ole ühestega lihtsat vastust. Juhan oli olnud oma elu lõpul mitu kuud sügavas diagnoositud depressioonis, aga ta katkestas oma terapeutilised visiidid psühhiaater Airi Värniku juurde 1994. aasta lõpusega ilmunud enam vestlustele. Mina tutvustasin psühhiaater Airi Värnikut kohvikus Pegasus Juhanile ja ma sain nende vahekorrast nõnda aru, et neist kujunesid pigem head sõbrad ja tuttavad, et Juhan ei suhtunud Airisse kui oma raviarsti, vaid kui sõpra, kellega vestelda teda huvitavatel psühhiaatrilistel teemadel. Ja tütre teate kohaselt Juhan ei ravinud oma depressiooni, ehkki ta teadvustas oma diagnoositud seisundit. Doktor Airi Värniku andmetel tundis Juhan oma viimastel eluaastatel 90. alguses suurt huvi usaldustöö telefoni vastu ja osales mõned korrad nõnda nimetatud eluliini telefonivalvete töös imetledes arstide ja psühholoogide ning patsientide dialooge, mille mõjul usaldus telefonile helistajad oma enesetapu mõtetest loobusid. Toona oli tema suhtumine olnud täielikult enesetapu eitav, kinnitab Airi Värnik. Tema hinnangul oli Juhani elu lõpus korraga lihtsalt liiga palju olmelisi ja eraelulisi stressogeenseid fakte, nagu ta ütles, tsiteerin. Kunst sealhulgas luule ei olnud äsja avastatud turumajanduses enam müüdav. Väljaanded kiratsesid tema, Juhan Viiding, alati oodatud ja tunnustatud. Töid lükati tagasi. Rahamured tulid eriti esile seoses korteri eraldamisega tema perele Kadriorus kirjanike majas, mis vajanuks remonti ja soliidset sisustust. Soolaleivalised tulid pudelitega. Raske oli sellises olukorras karskus säilitada. Karskuse periood oli kestnud 15 aastat ja oli alanud tema enda otsusena peale üht joomingut tekkinud delirioosseid elamusi. Minule ütles Juhan nüüd minu kommentaar vahele, et ta toodi välja koomast, siis kui ta otsustas jääda kaineks 15 aastaks. Et see elamus sundis teda kaineks. Ja nüüd siteerin edasi Airi Värnikut. Kõik see kokku käivitas depressiooni ning alkoholism retsidiveerus. Tema füüsiline haprus võis olla põhjuseks, et kiirabi brigaad tema surma ei suutnud ära hoida, kuigi Juhan Viiding lõpus soovis, et ta päästetaks. See on oluline asi, mida Airi Värnik palus rõhutada. Ta on Eesti-Rootsi Vaimse Tervise ja Suitsidoloogia Instituudi juhataja, üks rahvusvaheliselt tunnustatumaid eriala spetsialiste, kes peab Eestis oluliseks enesetappe soodustavaks faktoriks just seda üldist alkoholikülluse kultuuri, kus juures alkoholi pakutakse kõikjal hoolimatult ka neile, kellele see võib tõesti mõnel hetkel osutuda saatuslikuks, nagu Juhaniga juhtus. Samuti on Juhani elule ja surmale mõeldes oluline silmas pidada, et just neil aastail vahetult pärast iseseisvumist, taasiseseisvumist, olid kõik Eesti sotsiaalmajanduslikud näitajad kõige halvemad. Enesetappude arv tõusis järsult, näete siin, see loend algab aastas 89 ja kõige kõrgem on just 94-95, aga hakkas pärast seda langema ja langeb praegu kogu aeg. Samuti oli toona põhjas kõik teised sotsiaalsed näitajad, keskmine oodatav eluiga, samasugune kaar, suremus, tervise näitajad, et see oli laiem sotsiaalne taust sellel individuaalsel otsusel. Et samasugused tendentsid olid ka teistes äsja vabanenud Ida-Euroopa riikides, kus suurte poliitiliste muutustega kaasnes tänini kestev ränk sotsiaalne hind, need kaotatud inimelud, sündimata lapsed, suur abortide arv, meeste dramaatiliselt lühike keskmine eluiga ja kasvav väljaränne. Nii et ainult kaudselt võime põhjuseks pidada siiski ka seda aega, mil meie kõige tundlikum luuletaja vabasurma valis. Eesti Hamleti viimane laul, tema viimaseks jäänud luulekogus osa, kõlab aga nõnda.
kõrges rodus, suures rabus, pilukene ees. Kuulab aja kuulamist ja pilk on pilvedes. Suur on suvi, ilm on hele, kõik on alles veel, aga juba teises rabus. Hoopis teises. Ja ta märkab, rodus lamab mees. Nagu tume näpp või koma ajapildi sees. Nüüd siis teame, et see sama motiiv kordus tema lahkumiskirjas lähedastele. Väike mees igaviku ees. Kokkuvõttes, milline oli siis Juhan Viidingu tähendus Eesti kultuuris? See mõju on olnud revolutsiooniliselt suur eeskätt Eesti luulele. Kirjutasin ja rääkisin siin juba sellest peatselt ilmuvast antoloogiast. Ma olen Jüri Üdi. Selle saatesõnas kirjutab Hasso Krull niisugust plahvatuslikku produktiivsust, nagu oli Juhan Viidingul, kui tal ilmusid Jüri Üdi nime all viis kogu järjest, on Eesti luules harva ette tulnud. Ja Üdi välkkiiret mõju oma kaasaegsetele polegi vist millegagi võrrelda. Samas võib aga öelda, et Üdi tekstid on ainult hiiglasliku lumepalli tuum. Üdilik luule hoovus kujunes ikkagi välja tänu teistele luuletajatele, kes üdilikust omal moel tõlgendasid, sellega dialoogi astusid ja üdilike võtteid iga isikupäraselt edasi arendasid. Ühesõnaga, pärast Üdi ilmumist ei olnud Eesti luule enam endine. Juhani mõju teatrile. Mari Tarandi sõnul oli see Juhan Viidingu enda teatritöö, eriti tema sõpruskonna loodud kontseptsioon Tühi ruum, mis ei teostunud, aga mis ideena elas edasi, see puhta ruumi manifest omamoodi sisse juhatus praegusele teatrivabadusele, kus on võimalik kõike lavastada ja luua ja kus mingeid vaimseid ega füüsilisi piiranguid ei ole, et selles teatri teisiti olemises oli ta tugevalt oma ajast ees. Elo kirjutas mulle ka ühe mõttekäigu sellest, kuidas Juhani teatri keel vastandus Matti Undi ja Priit Pedase teatri keelele ja tema tõmbus tagasi, nende kõrgaeg algas siis. See oli valju, räme, muusikaga kehaline, väga teatraalne, jõuline stiil, mis temale ei sobinud, aga mida Matti Unt väga edukalt viljeles just taasvabanemise eel ja ajal. Muusikale kõik need eestiaegsed amortriod, lavakavad, öötööd, see rafineeritud kabaree stiil, kuplee kultuuri taaselustamine, Eesti aegse muusika rehabiliteerimine, toonase pool keelatud nostalgia viljelemine, see kõik on üdilik ka praegu muusikas ja see suund on täiesti olemas. Kui nüüd kõnelda siis kunstile, milline mõju oli tal, sellest kirjutasid mulle pikalt tema kunstnikest sõbrad Andres Stoltz, Tõnis Vint, Leonhard Lapin, Toomas Vint ja isegi Jüri Arrak, et kuidas see minimalism kujundi puhtus, see absurdi element, mis oli tema luules, kuidas see on mõjutanud nende graafikat, nende maale ja nende mõtte maailma. Arhitektuurile, milline mõju oli? Nimelt 70. aastate algul kirjutas ta koos arhitekt Vilen Künnapuuga, väga andekas tugev arhitekt Eestis, kahasse mitu arhitektuuri esseed, mis olid sisult manifestid ja väga vastandlikud toonasele muinsuskaitse põhisuunale. Need ilmusid 72. aastal Sirbis ja Vasaras, need ettepaneku nime all need manifestid ja see oli siis Elo Viidingu sõnutsi Aguli teadvuse esmane jõuline purse, pigem ideoloogiliselt muinsuskaitsele täiesti vastandlik. See Juhan Viidingu idee Aguli majade ülevärvimise
üleskutse taustast on visioon linnast kui etendusest ja Aguli tänavatest kui linnaelu kulissidest. Leonard Lapin, kunstnik, kirjeldab oma loomingus ilmunud mälestustes Juhan Viidingut kui tähelepaneliku linnalauliku jalutava vaatleja mõju toonastele tõusvatele noortele arhitektuuri tähtedele nagu Rein Toomingas ja Vilen Künnapu. Ja Lapin väidab koguni, et tänu Viidingule tekkis Eesti arhitektuuris lausa uus meetod kohapealse välivaatluse mõjul tehtavad arhitektuuri visandid, nende visandite ja arhitektuuri joonise niisugune puhas, selge kontuur siis arhitektuuris, mis nagu selles erines järsult sellest nõukogude ajal viljeldud massiarhitektuurist ja kus me jälle jõuame tagasi selle, kui lapsena televisioonis oli elu nagu pliatsioonis, eks ole. Nii, kokkuvõttes siis Juhan Viidingu looming on olnud Eesti ajas ja kultuuriloos nagu see kuulus liblika tiiva löök, mis on pannud liikuma terved laviinid. Juhani vaba vaimu saadiku mõju kasvab. Lõpetuseks tema enda luuletus. Ööliblikas. Ööliblikas su tund on imeline. Sealt siit pole tagasi tee. Ööliblikas su tund on imeline. Siit sealt pole tagasi tee. Teispoolsused mõlemad need. Nende klaaside taga on kui. On valguse algus ja lõpus. Mina näen seda ammu juba. Mina tean, see on surmaat tuba. Kogu ma tean, see on elu tuba. Sinna tuppa. Ma pean. Oma suuri mustvalgeid tiidu kannan läbi aastate öö. Vastu akent õnnetu liidu, sinna tahtad su elutöö. Olen raske ja libisen alla, jälle ründan ja vabustan. Selja taga on pimedad ajad, turmavalgus on seega vaja. Lampi klaasi kohale soovija, vendab vabustab sõnumitooja. See on koomis meile ja mulle. Tuleb aeg, et lennata tulle, tuli surnuks puhuda ise, läbi elu niisuneelise. Aitäh! Enne kui võib-olla ehk on Sirjele kui need küsimused, ma annaks kohe meie väikese tänukingituse ja kummalisel kombel sen ühe teise luuletava Juhani raamat, sen Juhan Liivi ingliskeelne luulekogumik, mida Jüri Talvet tuleb oktoobrikuus siia Torontosse meie juurde ka esitlema. Ja need on kaks väga valulist Juhanit mõlemad. Nii et aitäh sulle, Sirje. Aitäh. Mina omalt poolt ka ikka toon teile mõne raamatu kaasa ja seekord siis see Marie Underi monograafia lühendatud kordustrükk Marie Under elu ja luule, et teil oleks natuke rohkem teada ka Marie Underi elu ja loomingu seostest. Et see on seal näituse praegu väljas, nii et pidulikult annan sulle siis raamatukogule üle, et te saaksite seda lugeda. Ja samuti tahaksin lõpus ütelda oma suure rõõmu, et pärast 3-aastaseid pingutusi võttis Hooandja, mis on siis kultuuriprojektide toetaja Eestis. Hooandja võttis Marie Underi monograafia ja luule inglise keele tõlkimise projekti omale
toetada ja see on praegu üleval hooandja.ee ja kaks väga head tõlkijat on valmis selle raamatu inglise keelde tõlkima ja väga hea rahvusvaheline kirjastus Peter Lang, kellel on peakontorid Euroopa pealinnades ja New Yorkis on, tahab seda välja anda juba mitu aastat, aga tõlge puudub. Nii et kui te tahate seda tõlke projekti toetada, siis minge hooandja.ee, vaadake, seal on minu video, kus ma räägin sellest lähemalt ja saate toetada, et saaksime selle raamatu järgmise aasta suvel anda välja siis inglise keeles. Ja Peter Langi kirjastus on selle poolest humanitaarmaailmas väga hinnatud ja auväärne sinna nende kirjastusse saada raamatuga, sest nendel on sidemed kogu maailma akadeemiliste ülikoolide raamatukogudega, et see tagab nagu, et see läheb kõikidesse ülikoolidesse, kus ta midagi tähendab. Nii et mul on rõõm seda projekti siin ka teile teatada. Aga kas on ka küsimusi? Annaks äkki mikrofoni, siis kuuleb parem. Ma olen üllatanud, et Ilmar Laaban oli üheks tema inspiratsiooniks. Kas sa seda kommenteeriks? No Ilmar Laaban oli teatavasti pagulasluuletaja Rootsis ja tema teosed olid ametlikult keelatud, neid ei tohtinud saata ja kui need tollis vahele jäid, siis võeti ära. Aga meil nad ikka levisid fotokoopiatena, minagi mäletan mingeid hästi kõveraid fotokoopiaid, noh, fotopaber nagu tõmbus krussi, et suure vaevaga sai teda sealt loetud, et küllap Juhanil oli ka need samad kodukootud paljundused, siis tollel ajal paljundustehnikatega koopiamasinaid ju ei olnud meie kasutada. Vabas läänes olid nad olemas. Nii et ta tundis siis, noh, põrandaluse kirjandusena seda Ilmar Laabanit, nii nagu me tundsime ka kõiki neid teisi pagulas autoreid. Kaplinskigi sai ju tudengina karistada sellepärast, et ta loengus salaja Marie Underi pagulasluulet ümber kirjutas, nii et see oli kõik olemas ja mida salajasem ja mida keelatum ta oli, seda võimsamalt ta mõjus. Nii et see Laabani mõju on selgelt tunda ja noh, sürrealismi muidugi arendas nagu omaette välja siis Andres Ehin oma hilisemas luules, et Juhan ei jäänud sinna pidama, et see oli temal niisugune lühike periood. Et Laabani mõju Ehinile on vast veelgi tugevam, ma arvan. Aga teade Christian Morgensteinile näiteks on üks selline puhtalt nagu glossolaalial või nii-öelda tähenduseta häälikute mängul üks luuletus, mis on siis täiesti selgelt Laabani mõjuline. Kuna siin tuli ehiga...